Вуншар ҫулпа шутлатпӑр ӗмӗре. Ак тепӗр вунӑ ҫул та иртсе кайрӗ. Туссем сайраланаҫҫӗ ҫулсерен. Малтан ҫаплах йӑлтӑртатать-ха шанчӑк. Ӗҫлес пек, пурӑнас пек туйӑнать. Ҫул хыттипе кӑрлач пӑрлакӗ ҫийӗн чак-чак лартса пыратпӑр туяна. Хӑш чух, тен, такӑнан, шуса та илӗн. Этем вӑл этемех ҫав, робот мар. Анчах мӗскер вӑл ман синкек-инкекӗм? Ҫӗршывӑм, халӑх куртӑр пархатар, эп ҫавӑн ӗҫ-пуҫне пӑхса тинкерӗп. Ӗҫсем-пуҫсем пыраҫҫӗ пек аван, хӑюллӑрах пула пуҫларӗ халӑх. Хӑять хӑй хӑватне вӑл шаннӑран, хӑвачӗ унӑн темӗн пултармалӑх. Эпир камсем? Ҫав халӑхӑн сасси, каланӑ, савӑнӑҫ, тарҫӑ та ҫулпуҫӗ. Эпир тӑван чӗлхенӗн пуласси, пирӗнпеле вӑл малалла ҫул уҫӗ. Эпир, сӑмах тимӗрҫисем, туптатпӑр кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр чӗлхене. Сунтал ҫинчи кашни сӑмах туянтӑр, хӗҫ ҫивӗчне, ҫӗмрен шӗвӗрлӗхне. Мухтав хӑй тунӑ чӗлхине юратнӑ. Шывра путми, вутра ҫунми йӑха. Мухтав поэт ҫумне поэт ҫуратнӑ. Ӗҫчен, талантлӑ.